Mangau thiraba igi punsisina nangbu kayada khanjaramba, nangbu kayagi matik nusijaramba. Adubu nangi nafamdadi aigi wakhalse khajik phuba khalamdre. Masini aina nangbu khanjaruba, aina nangbu ningjarubagi maise. Adubu nangna masi matangdi yabiyuko. Mapuk tarilak habaduna lairamlagadi mathangi mapuktuda nangse aigi oiba pangjageko. Chainado nanna piramba, firepto nanna panjaba, nangbu nungsibadi lengdena legi. Kaurage ngamdeina, nungsibi nangi saktamdo, ningsingbang sinadi muthat